Regardez mon petit bazar. Pourquoi? Parce que je me suis dit... Je vais vous raconter la vraie histoire de cette chronique. J'ai acheté une superbe mangeoire, nichoir à oiseaux, qui m'a coûté très cher, que j'ai mis dans mon jardin et aucun oiseau n'est venu. Ouais, c'est pareil, personne n'est venu. Personne n'est venu. Donc j'ai dit, bon, faisons fi de ça. On va créer des mangeoires un peu moches. Donc j'ai créé des mangeoires un peu moches avec mes enfants, bouteilles de lait. Et là, tous les oiseaux sont... C'est vrai? Oui, tous. Moi, j'avais fait une pomme de pain avec de la margarine et des graines collées dessus. Personne n'est venu. Personne n'est venu, non mais... Alors apparemment, il faut du temps. Il faut du temps. Alors aujourd'hui, oui, il faut qu'ils repèrent leurs petits yeux. Donc aujourd'hui, j'avais envie de parler de deux choses. Les nichoirs, tout d'abord. Parce qu'en fait, on a une vraie pénurie d'endroits où les oiseaux peuvent se nicher, où ils peuvent évidemment pondre leurs œufs. Donc fabriquer un nichoir, alors là, je ne l'ai pas fait parce qu'évidemment, il faut du bois, des scies, des clous. Je ne suis pas très douée. Mais c'est important, si vous voulez en faire un, d'aller évidemment sur le site de la LPO, la Ligue protectrice des oiseaux, qui vous donnera tous les renseignements. Parce qu'évidemment, il y a des diamètres à respecter, puisqu'on va nous cibler des oiseaux comme des mésanges, par exemple. Évidemment, on ne va pas héberger une espèce de perroquet géant. Hein. Oui, même des corneilles, bon. On va éviter. Donc, vous allez sur le site LPO qui vous donnera les bonnes mesures. Moi, j'en ai sélectionné un, évidemment, à l'achat. J'ai pris chez mes amis allemands, parce qu'ils sont quand même bons, tout ce qui est nature. Alors, c'est Abba qui fait ça. Et alors, je l'ai trouvé très, très bien. Pourquoi? Parce que vous allez voir qu'il est fourni en pièces détachées, bien entendu. Et votre enfant, comme ce petit Allemand, ma foi, vigoureux, pourra le construire à vos côtés. Un Allemand vigoureux. Très bien. Donc, à partir de 7-8 ans, on va pouvoir le construire avec lui, puisque ce sont des vis à visser. Donc, vous voyez qu'en plus, en bois qui va résister, on peut éventuellement passer de l'huile de lin dessus. Il va pouvoir se nettoyer. Ça, c'est très important de nettoyer les nichoirs et les mangeoires, puisque ce sont évidemment des nids à bactéries. Et vous voyez que le diamètre a été conçu pour accueillir des petites mésanges charbonnières. Donc l'idée, quand vous investissez dans un nichoir comme ça, c'est voilà, vraiment d'avoir quelque chose qui va pouvoir se nettoyer, une ouverture qui est adaptée aux oiseaux qu'on va trouver chez vous et quelque chose qui pourra s'accrocher facilement. On l'accroche au mur, jamais à un arbre directement. On peut l'enrouler à un arbre, mais on ne va pas clouer un arbre. Hein, ça serait quand même contre-productif. On n'achète pas de petits nichoirs qui auraient un petit picot devant. Pourquoi? Parce que vous vous dites, oh, c'est mignon, ils vont se poser dessus, les oiseaux, puis ils vont rentrer. Pas non, du ils vont s'éventrer. Non. Le film de... Pas du tout. Le prédateur pourrait s'accrocher. Ah oui. Un chat. Pardon, ce serait génialissime. Bref, c'est super. Donc, du coup... On ne peut pas faire d'image mentale sur ce que je viens de dire. Non, pas du tout. Donc, ça va accueillir vos petites moustaches mésanges. Bref, on ne met pas, pour l'instant, on ne met pas de nichoir. En tout cas, les nichoirs, l'hiver, c'est inutile. Ils risqueraient de s'éventrer. On va plutôt mettre des mangeoires. Parce qu'en fait, ils ne vont pas du tout nicher à ce moment-là. Hein, ça ne sert à rien. Mais il est bien. On va faire plutôt des mangeoires. Hein. Allez, faisons des mangeoires, les mangeoires, je pense que c'est mieux. Pourquoi? Parce que les oiseaux ont besoin de manger l'hiver. En revanche, alors gros débat en ce moment, est-ce qu'il faut vraiment leur donner ou pas? Ils mangent trop. Est-ce que je crois que moi, pour m'être intéressée un peu à ça, si on leur donne, il faut leur donner tout l'hiver. Voilà, il faut leur donner de novembre à mars, pas... Il ne faut pas s'arrêter, parce que sinon, après, ils prennent des habitudes et ils n'ont plus à manger. Trop donner, en même temps, ça va donner des oiseaux qui vont changer carrément leur régime alimentaire. Donc, on va vraiment se limiter à cette période-là et continuer à leur donner bien régulièrement. On ne leur donne jamais de lait, parce qu'après, ils ont mal au ventre. Jamais de pain aussi. Et au canard, il ne faut pas donner de pain au canard. Pas de pain au canard non plus. On va privilégier des graisses végétales, évidemment, pas animales. On ne va pas leur mettre du saindoux, les pauvres. Et on va mettre plutôt des graisses végétales et puis des mélanges de graines qui sont très bien faits. Alors, comment qu'on va faire? On va prendre une bouteille de lait. Regardez, hop, toute magnifique, toute simple. Alors là, je la fais moche pour vous montrer que ça fonctionne si on prend quelque chose de moche. On va percer un premier... C'est bien le lait belge. Oui, c'est mon lait pour mes yaourts. Dames en heren, willkommen. Donc, on va percer un premier trou d'un côté, un deuxième trou de l'autre. Alors évidemment, le côté trou, c'est vous qui allez le faire, hein, puisque sinon, ça va quand même être un peu dangereux pour vos enfants. Voilà, tout simplement. Hein. Là, vous voyez quand même, il n'y a pas besoin d'être... On va prendre... Coupez-moi ces petites baguettes, mon chou. On va faire 2 trous. Parce que là, le prédateur, il ne va pas venir, le prédateur. Hop, l'oiseau pour manger. En tout cas, le chat, il ne peut pas s'accrocher à ça. Donc, on va passer, hop, la baguette pour que... Voilà. Et à l'intérieur, on va mettre des graines. Ça, on le suspend, évidemment, à un arbre. Tout à fait. Et là, l'oiseau va pouvoir se poser et grignoter. C'est très décoratif, en plus. Tout à fait. Oui, c'est beau. On peut le peindre. Regardez, j'avais préparé pour peindre, on n'aura pas le temps, mais on peut le peindre. Oui, c'est vrai qu'on peut le peindre. Dernière astuce pour les plus petits, parce que ça, c'est vrai que ça demande quand même un petit travail manuel. On prendra un rouleau de papier toilette qu'on va enduire de miel ou de beurre de cacahuète. Schlac, tac, tac. Assez simple, dans une assiette. Et ensuite, on va le rouler dans des graines et on va pouvoir le suspendre à l'aide d'une petite ficelle à un arbre. Et là, les oiseaux vont pouvoir venir picorer aussi. Ça, vraiment, à partir de 2 ans, on peut le faire avec ses enfants. Oui. Et puis, vous verrez les enfants, tous les matins, ils regardent par la fenêtre et tout. Moi aussi, je regarde. Moi aussi, je regarde. Je regarde s'éventrer. Je ne vois rien venir, ma sœur Anne. Enfin, ma sœur Marie. Oui.